Ar an 8ú 2003, i bPáirc an Chrócaigh, tharla dhá rud nár tharla riamh cheana. Bhuail dhá fhoireann ó na Sé Chontae ar a chéile i gcluiche ceannais Chraobh Peile na hÉireann agus chuaigh Corn Sam Maguire go Tír Eoghain. Faoi Chomhaontú Aoine an Chéasta i 1998, bunaíodh sé fhoras tras-teorann. Ach i bhfad sula raibh aon trácht ar chomhaontú, bhí foras amháin ag feidhmiú ar bhonn tras-teorann. B'in Cumann Lúthchleas Gael. Ní hionadh mar sin go bhfuil dimension eile seachas spórt ag an gCumann Lúthchleas Gael i gCúige Uladh. Super, well done. I 2003 rinne Comhairle Uladh 100 bliain a bhunaithe a chomóradh. I gcaitheamh an chéid sin rinne foirne Ultacha gaisce ar an bpáirc imeartha. Ach ba bhlianta iad leis inar fhulaing baill an chumainn sa chúige go trom. Tribute too from the GAA, a jersey draped over the coffin. Seo scéal pobail, daoine le taithí agus tuairimí polaitiúla an-éagsúil. Ach daoine a raibh a gcroíthe go hiomlán i gCumann Lúthchleas Gael. Bhíodar go léir lárnach i gcath, cath a mhair 100 bliain agus a chuaigh an-ghar don chumann a scoilt ina dhá chuid. Roimh theacht Chríost, de réir na finscéalaíochta, bhí iománaíocht á himirt in Éirinn, agus más fíor don Táin, bhí an chéad All Star iomána ag Cúige Uladh. B'in, ar ndóigh, Cú Chulainn. Ní fianaise cheart staire é an finscéalaíocht. áfach. Ach is léir ón líon tagairtí a dhéantar do chamáin i seandlíthe na mbreithiún go raibh cluiche éigin, macasamhail na hiomána, á imirt in Éirinn 15 céad bliain ó shin. Ní hamháin sin ach tá an tuairim ann nach mar spórt amháin a chleachtaítí iománaíocht. Tá tagairtí ag na filí go minic, chomh maith leis na scéalta, do chamáin agus do dhaoine a úsáideann camáin mar a bheadh laochra nó daoine fearúla. Thuigfeá as cuid de na tagarthaí go n-úsáidtí an camán mar thraenáil chun aclaíocht claímh a dhéanamh níos déanaí. Is le peil is mó a luaitear Cúige Uladh inniu. Creidtear go raibh peil de shaghas éigin á himirt i ndeisceart an chúige sa seachtú aois déag. Ach is é an fhírinne gur ársa go mór traidisiún iomána an chúige. I gceantar Inis Eoghain i gContae Dhún na nGall, ar leac ón cúigiú aois déag tá camán agus liathróid greanta. Scríobh file comhaimseartha ó Chontae Chill Mhantáin faoi bheith ag faire ar chluichí iomána ar an dtrá in aice Carraig Fhearghasa i gContae Aontroma. Ach faoi thús na naoú aoise déag, is dócha de bharr ísliú leanúnach an chultúir Ghaelaigh ag údaráis na linne, bhí deireadh tagtha le himirt iomána i go leor codanna den tír, agus is beag trácht a bhí ar pheil i gCúige Uladh ach oiread. Mar sin féin, léiríonn staidéar a rinne eagraíocht an tSuirbhéireacht Ordanáis ag tús na naoú haoise déag go raibh iománaíocht fós á himirt i gcontaetha éagsúla i gCúige Uladh. I measc na n-áiteanna a luadh bhí Loch gCaol i dtuaisceart Aontroma. Níl cumann peil Gaelach anseo, tá muid uilig ag imirt iomáint i Loch gCaol. Tá a lán stair anseo le iomáint i dtuaisceart Chontae Aontroma. Bhí an t-ainm a bhí air ná Shinty agus bhí sé b'fhéidir níos cosúil le Shinty in Albain. Bhí achan duine ag bualadh ar an talamh. Bhí sin an cineál stíl a bhí ann i dtuaisceart Chontae Aontroma. Tá an cineál stíl le feiceáil sna clubanna i Contae Aontroma agus b'fhéidir ar an foireann Aontroma fosta. Tá muid uilig anseo sa pharóiste iontach gar don iomáint. An rud suimiúil a deir siad faoi Loch gCaol gurbh an camánacht fós á coimeád ar aghaidh i measc na gCaitliceach, amhail is go raibh neamh-Chaitlicigh tar éis éirí as an chluiche. Dhéanfadh sé sin ciall ar shlí. I nDoire luann siad Dungiven mar pharóiste áirithe inar ghnách leis na tiarnaí talaimh cluichí móra a eagrú. Ní féidir nach raibh neamh-Chaitlicigh páirteach ann má bhí na tiarnaí talaimh taobh thiar dó. An Cumann Cluichí Gaelacha amháin a bhí beo go díreach roimh Cumann Lúthchleas Gael ná Trinity Hurley Club. I measc na n-imreoirí san áit sin faigheann muid leithéidí Edward Carson, ceannaire clúiteach ar na hAontachtóirí ní ba dhéanaí. We have a euro and a sterling gate operational here today and that some of the. In 1884 bunaíodh Cumann Lúthchleas Gael. Cé gur eagraíocht maoineach go príomha a bhí ann sna blianta tosaigh, bhí Ultaigh bainteach leis ón chéad lá, agus níor Chaitlicigh iad uilig ach oiread. Bhí iriseoir ó Bhéal Feirste darbh ainm John McKay ar dhuine den seachtar a bhunaigh Cumann Lúthchleas Gael. I measc na bProtastúnach a bhí bainteach leis an gcumann ag an tosach bhí John Houston Stewart, a ceapadh ina leas-uachtarán ar an gcumann in 1885. Rugadh mé i nGaoth Dobhair agus tá mé anseo i rith mo shaoil. Níl 'fhios a'm cá fhad siar a théann na Protastúnaigh i nGaoth Dobhair ná Eaglais na hÉireann mar atá muidinne. Tá pobal beag ansin le 5 theaghlach nó mar sin, nó 6 theaghlach ar an mhéid is mó. Is é an Ghaeilge agus an teanga croílár an chlub. Labhartar é go huile is go hiomlán sa chlub, rud ar bith a bhaineann leis an chlub, go háirithe ar an pháirc imeartha, agus tá an club an-iontach bródúil faoi sin. Glacann sé an-chuid am dar ndóighe, but ag deireadh an lae, muna raibh suim agat féin agus go raibh an peil istigh nó an peil Ghaelach agus Cumann Lúthchleas Gael istigh in do chuid fuil, ní dhéanfá é. Ní shílim gur chóir creideamh a thabhairt isteach an spórt agus ní shílim go bhfuil sé anseo sa tír seo. Sa tuaisceart ar ndóighe, tarraingíodh isteach ar bhealach ó thaobh an pholaitíochta ar ndóighe le linn na trioblóidí agus tá sin le tuigbheáil fosta. I mean tarlaíonn rudaí ansin. Ach má bhí Protastúnach nó dhó bainteach le Cumann Lúthchleas Gael sna blianta sin, is é an fhírinne gur eisceacht a bhí iontu. De bharr feachtais láidir Phiúratánaí a heagraíodh i lár na naoú haoise déag, bhí an sabóideachas i réim agus chreid a lán gur peaca a bhí i gcluichí de shaghas ar bith, go háirithe cluichí a d'imrítí ar an Domhnach. Níorbh iad na Protastúnaigh amháin a ba chúis leis an mhoill. Bhí freasúra thábhachtach eile, na heaspaig Chaitliceacha, ag teagasc ina éadan. Ar nós na bProtastúnach, níor thaitin le húdaráis na hEaglaise Chaitlicí cluichí a bheith á n-imirt ar an Domhnach. Ach ba í an ghreim docht a bhí ag an IRB ar an eagraíocht spóirt idir 1887 agus tús na fichiú aoise is mó a chuir as do na heaspaig. Bunaíodh an cumann i dtraidisiún na bhFíníní, traidisiún Chonradh na Talún, daoine go léir a bhí ag iarraidh greim Shasana ar Éirinn a scaoileadh. Ní féidir a rá go raibh sé sin mar aidhm ag an Eaglais Chaitliceach in Éirinn. In 1889 i gCúige Uladh, spreag an tArdeaspag Logue ar an pobal gan a bheith páirteach sa chumann seo mar gheall ar na ceangail a bhí aige leis na gluaiseachtaí rúnda. Chomh maith leis sin, faoin cheist imeartha ar an Domhnach freisin. Agus faigheann tú, seachas Contae an Chabháin agus tréimhse beag i gContae Mhuineacháin, nach raibh Cumann Lúthchleas Gael beo ar chor ar bith sna 1890idí. Tá fáilte romhaibh anocht go cruinniú Chomhairle Uladh agus mar is eol daoibh seo Ní hiontas mar sin gurb é Comhairle Uladh, a cuireadh ar bun i 1903, an comhairle chúige deireanach a bunaíodh. An bunchúrsa, cúrsa Leibhéal 1 agus I 1911 agus 1912, chaill peileadóirí Aontroma dhá chraobh náisiúnta i ndiaidh a chéile. Fós féin, thug taispeántas fhoireann Aontroma spreagadh do Chumann Lúthchleas Gael sa chúige uilig. Faoin am sin bhí údarás na hEaglaise Chaitlicí ag glacadh le Cumann Lúthchleas Gael agus le himirt cluichí ar an Domhnach, ach níorbh amhlaidh i gcás an phobail Phrotastúnaigh. Is dócha gurbh é an eachtra a ba mhó a bhí ann ná círéibeanna a bhí ann i Lios na gCearrbhach i 1904. Pléadh cuid mhór acu sna tithe parlaiminte i Westminster. Shocraigh siad faoi dheireadh gan iománaíocht a imirt nó peil a imirt sna háiteanna seo. Caithfidh a rá nach ndearna an rialtas aon iarracht cosc a chur ar chluichí Domhnaigh. Tháinig an iarracht sin nó an ghluaiseacht sin ón phobal Protastúnach. Ach a mhalairt a bhí fíor ó 1921 ar aghaidh. Sa bhliain sin, tharraing rialtas na Breataine líne timpeall ar sé chinn de chontaetha Chúige Uladh, agus bhunaigh siad stát nua dar teideal Stát Tuaisceart Éireann. As sin amach bhí formhór chontaetha Chúige Uladh ag feidhmiú faoi rialtas Stormont, rialtas ar bhall den Ord Oráisteach a móramh, agus rialtas a bhreathnódh ar Chumann Lúthchleas Gael mar námhaid. Idir 1922 agus 1925, ar orduithe Phríomh-Aire Stormont, imtheorannaíodh 900 náisiúntóir ar bhád príosúin an Argenta a bhí ar ancaire i gCuan Bhéal Feirste. Ina measc bhí go leor baill ó Chumann Lúthchleas Gael. Piocadh amach cuid de na daoine a ba éifeachtaí, mar shampla daoine de leithéid Aodh Ó Coirbhín i mBéal Feirste, Seán Nethercott i bhFear Manach, John H. King i gContae an Dúin, daoine, b'fhéidir, a bhí tábhachtach ina bhord contae. Nuair a tarraingeadh amach daoine mar seo, ní raibh, b'fhéidir, ceannairí ann do na coistí contae agus sin fáth eile gur thit siad ina chodladh. Cé nach raibh baint ar bith ag go leor acu seo leis na hÓglaigh, is éasca a thuiscint conas a cheapfadh na húdaráis go raibh. When the War of Independence started in 1919, it was the GAA who provided the what you might call the cannon fodder for the volunteer organisation which became the Irish Republican Army. In Eanáir 1922 bhí triúr cimí i bpríosún i nDoire a bhí daortha chun báis. An lá sula raibh na fir le crochadh, stop na póilíní sa Droim Mhór i dTír Eoghain, bus fhoireann peile Mhuineacháin agus iad ar a mbealach le cluiche peile a imirt in aghaidh pheileadóirí Dhoire, a dúradar. Ach nuair a chuartaigh na póilíní an bus, ní hamháin go dtánagthas ar chúpla gunna, ach fuaireadar freisin léarscáil de phríosún Dhoire. Sé mo thuairim féin go raibh na peileadóirí ag dul go Doire Cholm Cille chun cabhair a thabhairt do na triúr cime éalú. Nuair a smaoiníonn tú gurbh é Eoin Ó Dufaigh, Leas-Cheannaire na nÓglach, mar Rúnaí ar Chomhairle Uladh agus gurbh é an cara ab fhearr a bhí aige Dan Hogan, ceannaire na hÓglaigh sa Tuaisceart, gurbh é captaen fhoireann Mhuineacháin, bhuel, nascann gach rud le chéile. An léiriú is soiléire ar an gceangal idir an IRA agus Cumann Lúthchleas Gael sna laethanta sin ná foireann na McKelveys i mBéal Feirste. Le bheith i do bhall den fhoireann seo, chaithfeá a bheith i do bhall den IRA. I 1938, tháinig na húdaráis anuas go trom ar an IRA, d'fhág sin na baill ar fad marbh nó i bpríosún agus tháinig deireadh leis an gclub. I 1933, chuir an tAire Gnóthaí Baile Stormont, Dawson Bates, cosc ar an tríbhratach a bheith ar foluain laistigh de stát Thuaisceart Éireann. De réir Riail 16 i dTreoirleabhar Oifigiúil Chumann Lúthchleas Gael, Deirtear gur chóir go mbeadh an tríbhratach ar foluain ag gach cluiche. Bhí rogha ag Comhairle Uladh bheith dílis do Pháirc an Chrócaigh nó do Stormont. Roghnaigh siad Páirc an Chrócaigh agus tá an tríbhratach fós á chur in airde ag imeachtaí an chumainn sa chúige uilig. Ar feadh tamaill bhí Dawson Bates ag smaoineamh freisin ar chosc a chur ar fhoireann na bhFiann, ach an DI i mBéal Feirste, spreag sé ar Bates gan seo a dhéanamh, mar dúirt sé ag na cluichí Gaelacha beidh sé dodhéanta, conas a chuireann tú stop ar daoine ag ceol amhrán? Taispeánann rudaí mar sin go minic bhí na polaiteoirí ní ba chrua ar Chumann Lúthchleas Gael agus na cluichí Gaelacha ná na péas. I 1939 thosaigh an Darna Cogadh Domhanda. Murab ionann agus formhór na hEorpa, chuir náisiúntóirí na Sé Chontae fáilte roimh an gcogadh sa mhéid is gur mhaolaigh ar an ngéarleanúint orthu fhad is a bhí an cogadh ar siúl. Mar a tharlaíonn, ba le linn tréimhse an chogaidh, i 1943, a shroich Contae Aontroma cluiche ceannais iomána na hÉireann. Chailleadar ach fós thug gaisce na n-iománaithe spreagadh ar leith don chumann sa chontae. Mar thoradh air seo bunaíodh go leor clubanna iomána nua. Ina measc bhí baile Muileann na Cloiche i dtuaisceart Aontroma. Ar na hoíchí roimh an chéad chluiche, briseadh fuinneogaí i mb'fhéidir breis agus 30 theach de lucht tacaíochta áitiúla Chumann Lúthchleas Gael, nó briseadh isteach doras fear darbh ainm Patterson agus scaoileadh gunnaí isteach ó bhreacdhorcha go breacadh an lae i dteach fear eile darbh ainm William Richmond. Ar ndóighe, níl foireann darbh ainm Muileann na Cloiche nó Cloughmills ann an lá atá inniu ann. Nuair a pléadh an cheist seo sa Pharlaimint i Stormont, an tAire Gnóthaí Baile ag an t-am, Edmund Warnock, thug sé freagra, I think that the bad feeling which exists in this district probably had its origin in the playing of hurley which is undoubtedly distasteful to 90% of the people of the neighbourhood. Ba léir faoin am seo gur gheall le polasaí stáit an sabóideachas. Thart ar an am seo freisin thosaigh an BBC ag craoladh torthaí cluichí Gaelacha. Ach ar eagla olc a chur ar an bpobal Phrotastúnach, dhiúltaigh siad na torthaí a chraoladh ar an Domhnach. Ina ionad sin chuadar amach oíche Luain, nuair a bhí na torthaí uilig as dáta. I was from a liberal family, so we were allowed to play on a Sunday certainly, but uh, at the same time um, we wouldn't have been we wouldn't have ever gone off to play a game of tennis or anything on a, on a Sunday because my parents felt it would have been disapproved of. There is still a significant element of, of Northern Protestants who do still regard the Sabbath in that way. Agus Cumann Lúthchleas Gael go rialta ag tabhairt dúshlán an stáit agus ag briseadh rialacha an stáit, ní raibh aon amhras ach go mbeadh an eagraíocht freisin in achrann leis na fórsaí a raibh de chúram orthu polasaí an stáit a chur i bhfeidhm. Le bunú Stát Thuaisceart Éireann cuireadh dhá fhórsa póilíneachta ar bun, an RUC agus na B Specials. Sna blianta tosaigh ba iad an 48,000 B Specials ba mhó a bhí gníomhach. Ba Phrotastúnaigh iad uilig beagnach agus ba iarbhaill den UVF cuid mhór acu freisin. An Rúnaí ar Chomhairle Uladh idir 1934 agus 1976, Gerry Arthurs, dúirt sé go raibh na Specials ní ba chrua ar bhaill Chumann Lúthchleas Gael ná fórsaí ní ba dhéine. An rud is measa mar gheall ar na B Specials gur daoine áitiúla iad, you know, do bhíodh aithne agat orthu agus do bheadh aithne acu siúd ortsa. Nuair a bhí mise ag dul chuig le bheith ag cleachtadh, stopadh mé leis an B Special seo agus cé a bhí ann ach mo chomharsa béal dorais agus chuir sé ceist orm agus dúirt sé cé thusa? Dúirt mise well Bob you know who I am agus ansin chuaigh sé go dtí sergeant éigin a bhí sa chlaí ansin sa dorchadas you know agus tháinig sé ar ais agus dúirt sé thig leat dul ar aghaidh. Níorbh aon ionadh mar sin gur foireann lasmuigh de stát na Sé Chontae ba thúisce a thiúrfadh Corn Sam Maguire ar ais go hUladh. Idir 1928 agus 1953, shroich Contae an Chabháin cluiche ceannais peile na hÉireann 10 n-uaire agus bhuadar sé chinn acu. Nuair a bhí mise óg agus ag fás aníos sa Chabhán sna seascaidí, I mean, chuaigh mise chuig na cluichí in éineacht le mo mháthair is m'athair. Bhí mo mháthair agus m'athair a rá ah now bhí siad maith ach níl siad chomh maith is Tony Tighe nó John Joe O'Reilly. Bhí mo mháthair ag caint faoi faoin Íosa Críost agus John Joe O'Reilly agus nílim cinnte fós cé acu ceann ab fhearr léi. Sna daicheadaí, thosaigh rialtas Lucht Oibre na Breataine ag cur reachtaíochta i bhfeidhm a thiúrfadh seirbhísí sláinte agus oideachais saor in aisce do shaoránaigh sa Ríocht Aontaithe. D'fheabhsaigh an beart seo caighdeán maireachtála náisiúntóirí an Tuaiscirt go mór, ach bhí tionchar mhór aige leis ar dhul chun cinn Chumann Lúthchleas Gael sa stát nua. Bhí an tAcht Oideachais sin iontach tábhachtach mar tháinig sé go dtí Tuaisceart Éireann 1949. D'fhág sé sin go raibh dream leathan daoine óga ag teacht. go dtí na graiméarscoileanna nach mbeadh ag dul roimhe sin. Ar ndóigh, bhí scath-oiliúint sa pheil le fáil ins na scoileanna sin, Coláiste Phádraig Ard Mhacha, Coláiste Cholmáin, Iúr Cinn Trá, na Bráithre Críostaí. Níorbh fhada go raibh a thoradh le feiceáil. I 1953, shroich Ard Mhacha Craobh Peile na hÉireann ach chailleadar in aghaidh Chiarraí. I 1958, is iad Doire a bhí in aghaidh Bhaile Átha Cliath sa chluiche ceannais ach níor éirigh leo siúd ach oiread. Is cuimhin liom a bheith sa seomra feiste ina dhiaidh sin agus is cuimhin liom a tiontú go dtí Leo O'Neill is a rá le Leo, Look Leo, beidh muid ar ais. Ní raibh muid ar ais. Sin, faigheann tú seans amháin. má tá an t-ádh ort, a bheith ag imirt i gcluiche ceannais na hÉireann. Ach 2 bhliain ina dhiaidh sin, d'éirigh le foireann eile as Cúige Uladh dul go Páirc an Chrócaigh agus an uair seo chuaigh peileadóirí an Dúin céim níos faide. An rud is mó a bhaineann leosan gurb iad siúd an chéad dream riamh a bhuaigh san Tuaisceart. Cheapas féin go raibh sé cosúil leis an four-minute mile, you know, cheap gach duine nárbh fhéidir é sin a dhéanamh. And here come for the second year in succession the men Bhuaigh peileadóirí an Dúin cluiche ceannais na hÉireann 3 huaire le linn na seascaidí, i 1960, 61 agus 68. Foireann iontach ar fad ab ea iad sin. Bhí na tosaithe ar fheabhas acu, na cosantóirí go maith leis, an captaen Caoimhín Musson sa leathlíne. Is dóigh liom gur foireann eisceachtúil ab ea iad sin. Rinne sé maitheas ní amháin i gContae an Dúin ach sa chúige uilig. Thosaigh siad an cineál, thosaigh siad an méid a bhí le theacht. Ní hamháin gur thug an bua seo spreagadh don chúige uilig, ach i gContae an Dúin léiríodh den chéad uair le fada nach raibh imeachtaí an chumainn teoranta don phobal Chaitliceach amháin. You had people on the team like Joe Lennon coming from Points Pass, quite a mixed area, and the whole of Points Pass would have went to see him playing in Dublin. When the Down team came home, the platform in Castlewellan was shared by the parish priest, the Church of Ireland rector and the Presbyterian minister. There's a great story uh, about Kevin Musson, uh, the captain of that team, when he um, took the cup back to Hilltown and the local postman, who was an orange man, called in and the Sam Maguire Cup was sitting on the floor and he just stood and looked at the cup for a couple of seconds and said, we took it off the bastards. In 1968, when Down won the All-Ireland title for a third time, the Lord Mayor of Belfast, a man by the name of Alderman Geddes, hosted a reception for the Down team on the 3rd of October. And I suppose it's ironic that as he was hosting that reception in City Hall, the Minister for Home Affairs up at Stormont, William Craig, was banning a civil rights march. The rest is history. The troubles began. Thástáladh na Trioblóidí mianach Chumann Lúthchleas Gael ar bhealach nár déanadh riamh roimhe. James Brendan Connolly, Bí caint ar fhear ildánach. Trioblóidí, a d'fhág a rian ar mhuintir na Sé Chontae ó shin. Mharaigh dílseoirí paraimíleatacha, na fórsaí slándála agus an IRA beagnach 4,000 duine. I 1969, An bhliain ar phléasc na Trioblóidí, bhuaigh foireann Aontroma faoi 21 Craobh Peile na hÉireann. Is é Contae Aontroma an t-aon chontae i dTuaisceart Éireann nár bhuaigh aon mhórchomórtas ó shin. Is fuirist a thuiscint anois ag féachaint siar go raibh cúiseanna nár leanadar ar aghaidh agus nár bhuadar Craobh Sinsir Uladh agus b'fhéidir Craobh na hÉireann a ghabháil. That's full stop. Bhí mé ag imirt le Cumann Naomh Gall i 69 agus roghnaíodh mé agus cúpla fear eile as mo chumann le haghaidh foireann Aontroma faoi 21. Sílim go raibh potential ann leis an fhoireann Aontroma. Bhaineamar Craobh na hÉireann cé gur faoi 21 é but ba é sin tús, tús maith. I ndeireadh an lae níor tharla sé. Thosaigh a lán rudaí ag titim amach in Éirinn, bhuel i dtuaisceart na hÉireann. D'athraigh na heachtraí sin a lán rudaí in a lán duine. Marcus in the middle of the park. Chuaigh fear amháin, imreoir ar feabhas, Liam Boyle, chuaigh sé isteach i bpríosún i 73. Do what we're told, okay? I mean there's nobody else can do it. Maraíodh fear amháin, Denjo McGrogan, maraíodh i bpléascáin i dteach tábhairne ar Bhóthar Anderson. Play like the county champions, please. Mise, chuaigh mé isteach i bpríosún i 78. Darren, No, we don't need them off it. Cuireadh cúis i mo choinne as ball den RUC a scaoileadh chun báis agus dúirt mé ag an am agus deirim ina dhiaidh, or ó shin i leith, nach ndearna mé é. Ach i ndeireadh an lae cuireadh síos mé leis an bhreitheamh. Agus Blogger McCarn! The Troubles frightened Protestants desperately, so any kind of organisation which involved Catholics gathering in numbers was perceived as threatening. Things that in the past had seemed quite benign began to seem menacing. Le linn na dTrioblóidí, mharaigh dílseoirí paraimíleatacha thart ar 40 ball de Chumann Lúthchleas Gael. A lot of Protestants correctly perceive that the GAA is more than just a sporting organisation. I mean, it has a lot got to do with a sense of Catholic identity and, and nationalism and the aim of a united Ireland and so on. So it is a political organisation to that extent. But then you do also have the fact that you've got unionist politicians making statements about the GAA which turn it into uh, something which is perceived as being threatening. Councillors that voted on this issue last night to reject Gaelic football support the security forces and their efforts at this present time. The members who voted for the Gaelic football, however, they have not given in the past or in the present full-hearted support to the security forces. Go dtí le gairid ní cheadódh Riail 21 de chuid Chumann Lúthchleas Gael d'éinne a bhí i bhfórsaí slándála na Breataine nó i bhfórsaí slándála Thuaisceart Éireann bheith ina mbaill den eagraíocht. D'eascair Riail 21 ón gcosc a cuireadh i bhfeidhm ar sheirbhís phóilíneachta an RIC in 1887. Níor cliseadh aon chonspóid faoin Riail 21 riamh go dtí tús na 1970idí. Póilín ar bith a bhí ag iarraidh bheith páirteach, glacadh isteach é go ciúin agus ní dhearnadh mórán conspóide faoi. Bhí fear amháin, b'fhéidir an centre half is fearr a bhí in sa chontae riamh, fear darbh ainm Mickey Small, ins na daicheadaí. Is cuimhin liom chuaigh seisean isteach ins na póilíní agus nuair a bhíomar ag piocadh you know foireann an chéad Dún Dún Dún, chuirfeadh seisean isteach. Ach má chuir an cosc seo i bhfoirm Riail 21 leis an aimhreas a bhí ar na fórsaí slándála faoin gcumann, is féidir a rá freisin nár chabhraigh iompar na bhfórsaí slándála le dea-chaidreamh a chothú idir iad féin agus baill na heagraíochta. Casement Park, traditionally the home of the GAA in Belfast. In the early hours of this morning, British troops occupied the GAA grounds as part of the massive swoop on no-go areas in Belfast. Tá sé doiligh a rá an rud atá againn anseo. Tchíonn tú iad sna páistí. Tá an pheil ina gcroíthe. Bhí deacrachtaí, mar is mar is eol ag achan duine anois, bhí deacrachtaí, b'fhéidir, níl fhios agam, club ar bith eile, déarfainn b'fhéidir nach mbeadh siad ann. Tháinig na saighdiúirí anseo, tá mé ag déanamh, 70, b'fhéidir tús 71. Agus ansin lá amháin bhí an sconsa seo, bhuel, ceann a bhí ann, imithe. agus an páirc í féin ina ábhar just rinneadh clabar millteanach de. Duine a bhí ag dul isteach is amach, bhí na saighdiúirí amuigh ansin á gceistiú, á mbagairt fosta, go hoscailte. Lean sin ar aghaidh agus diaidh ar ndiaidh bhí croí na háite ag briseadh. Bhí muid ag stopadh ag an, stopadh ag an bhealach agus ceisteanna a chur agus caithfidh tú bheith ina sheasamh ar taobh an bhallaí mhóir agus a dhul fríd agus body search mar a déarfá, rudaí mar sin. I Feabhra 1988, bhí fear, 24 bliana as Achadh na Cloiche ar a bhealach le cluiche peile a imirt. Nuair a bhí an teorainn á thrasnú aige isteach go Contae Mhuineacháin, scaoil saighdiúir a bhí ar diúité leis. Say that a number of shots were discharged by a soldier at the checkpoint. Dúirt an saighdiúir gur shleamhnaigh a mhéar. Níor cúisíodh éinne riamh as dúnmharú Aidan McAnespie. Sinn Féin say he'd been an election man. Níl sé chomh rialta is a bhí sé, le fírinne. Bhí sé millteanach sa seachtóidí. Seo é, seo é ag imeacht anois. I 1976, mar chuid dá bhfeachtas le stádas polaitiúil a fháil, chuaigh grúpa fear a bhí i bpríosún na Ceise Fada ar stailc ocrais. Faoin am a chríochnaigh an stailc bhí deichniúr marbh. Is beag duine a shamhlaigh go scoiltfeadh an stailc Cumann Lúthchleas Gael, ach is beag nár tharla sin. Certainly the involvement of GAA clubs in the hunger strikes campaign would have been something that was regarded with deep suspicion and misgivings by Protestants. Is cuimhin liom lá go raibh cluiche sa Lorgain, agus chomh luath agus a tháinig leath ama do thosnaigh daoine a siúl i dtreo lár na páirce agus pluideanna á gcaitheamh acu. Agus bhí daoine a rá tar éis an chluiche, níor chóir go gceadófaí rud cosúil leis sin. Agus thug fear áitiúil freagra ana-thuisceanach ar fad. Tá a lán daoine anseo a thuigeann é sin chomh maith, nár chóir go mbeadh an dá rud á meascadh lena chéile. Ach cé a déarfaidh leo? Bhí b'fhéidir 130 fear ar na hagóidí blaincéide ina mbaill de Chumann Lúthchleas Gael agus ceathrar den seachtar ar an chéad stailc ocrais i 1980 ba bhaill de Chumann Lúthchleas Gael iad. Ní raibh dóigh ar bith eile againn acht tacaíocht a thabhairt do na daoine a bhí ar stailc ocrais agus inár gcás féin anseo i nDún Geimhin bhí Kevin Lynch ar stailc ocrais, fuair sé bás agus ní raibh mórán eile in intinn na ndaoine anseo ag an am sin ach an stailc ocrais. Armagh Committee. I mo chuimhne sílim nár nár imir muid. Nár imir muid cluiche ar bith ag an am sin. Cuireadh fionraí sé mhí ar chlub Dún Geimhin as an seasamh a ghlacadar. Boys Band who have been formed up just down in front of us because this in 1966 is the 50th anniversary of the Rising of Ghlac Cumann Lúthchleas Gael i 1966 páirt lárnach i gcomóradh 50 bliain Éirí Amach na Cásca. A bhfuil fágtha de laochraí na Cásca. Ach is léir, fiú chomh fada siar le 1922, go raibh eagla ar údaráis na heagraíochta roimh bhaint ródhlúth a bheith ag Cumann Lúthchleas Gael le poblachtánachas. I 1929, fógraíodh go raibh post Ard-Rúnaí Chumann Lúthchleas Gael le líonadh. Dúradh go mbeadh 5 scrúdú le déanamh agus go mbronnfaí an post ar an té a gheobhadh na marcanna ab fhearr. Nuair a léiríodh go raibh an gradam sin bainte ag fear dárbh ainm Aodh Ó Coirbhín ó Bhéal Feirste, dhiúltaigh an Cumann an socrú a bhí fógraithe acu a chomhlíonadh agus bhronnadar an post ar dhuine éigin eile ar fad. Bhí Ó Coirbhín mar cheannaire na nÓglach i mBéal Feirste ag an am seo. Is dócha go raibh a fhios sin ag Eoin Ó Dufaigh, a bhí ar an Ard Chomhairle ag an t-am, mar gheall ar aithne a bhí aige ar na pearsantachtaí i gcúrsaí Gaelacha i gCúige Uladh agus mar gheall ar bheith Ard-Choimisinéir na nGarda. Smaoinigh air dá mbeadh poblachtánach sóisialach mar Ard-Rúnaí ar an ghluaiseacht ar feadh 40 bliain, cén sórt gluaiseachta a bheadh ann? Níorbh aon ionadh mar sin gur dhiúltaigh Údarás Pháirc an Chrócaigh aon tacaíocht oifigiúil a thabhairt don stailc ocrais fad is a mhair sí. Ní raibh ar a gcumas, áfach, gnáthbhaill na heagraíochta a stop ó tacú leis na stailceanna ocrais. Ag comhdháil bhliantúil an Chumainn i 1979, glacadh le 2 rún ag tacú leis na stailceoirí ocrais. Ach má bhí roinnt daoine i bhfabhar go dtabharfadh Cumann Lúthchleas Gael tacaíocht do na stailceoirí ocrais, bhí mionlach san eagraíocht nach raibh. Rinne an rún sin an-damáiste i thuairimse do Chumann Lúthchleas Gael. Agus chuir sé ár mball sa Tuaisceart i mbaol mar sin, mar cruthú é go raibh baint ag an gCumann leis an IRA. The GAA Club in its charter is non-political and non-sectarian. Now, that's fine if you're living in South Dublin or um, in County Cork. It's quite difficult if you're from uh, areas like South Derry or, or uh, anywhere in County Tyrone. Ba léir go raibh an Cumann ag druidim le scoilt ar an gceist. Mhéadaigh ar mhíshásamh an fhreasúra nuair a mharaigh paraimíleataigh poblachtánacha triúr Gardaí timpeall an ama sin, beirt acu ar baill de Chumann Lúthchleas Gael iad féin. Hundreds of school children lined the 17-mile route between the two towns. Bhí na Gardaí míshásta, dúirt siad go raibh muid ambivalent, sin an focal a bhain siad úsáid as, go raibh muid ambivalent. Ag Comhdháil 1981, rinne baill áirithe iarracht rún a chur chun tosaigh a déarfadh go raibh Cumann Lúthchleas Gael i gcoinne aon saghas foréigin pholaitiúil. Dhiúltaigh Uachtarán na heagraíochta ag an am, Pádraig Mac Gloinn, glacadh leis an rún. Is dócha nár chuidigh sé sin le tuairimí roinnt baill sa deisceart mar is dócha gur cheap siad go raibh na Tuaisceartaigh, an Tuaisceartach seo agus roinnt baill sa Tuaisceart ag iarraidh cineál agenda polaitiúil a chur chun tosaigh. Shiúil toscaire Ros Comáin amach as an halla mar gheall ar nár cuireadh a rún chun vóta. I'm looking for information on it actually. Sorry. Ní raibh an ceart againn duine ón dTuaisceart a chur sa phost sin san am sin. It's a burning question in the North and we in the GAA look at it, we don't decide. Bhí siad ag iarraidh orainne gan cluiche a imirt agus bratanna dubha a chur thart an pháirc agus fosta d'iarr siad ormsa, cuir i gcás, óráid a dhéanamh i bPáirc an Chrócaigh. Níor thuig muintir an deiscirt, níor thuig siad goidé a bhí ag dul ar aghaidh. Uaireanta deir sé gur Prova mise agus amannaí eile gur Brit mise, ní raibh fhios agam goidé a bhí mise ag iarraidh a dhéanamh. Special Congress to consider Bhí an Bord Chumann Lúthchleas Gael ag iarraidh gach duine a choinneáil le chéile. Tríd an tréimhse stailc ocrais, tharraing go leor baill amach as roinnt cumann sa Tuaisceart mar gheall ar nach raibh siad sásta go raibh a gcumann féin ag tabhairt go leor tacaíochta do na fir ar stailc ocrais. Taispeánann sé na rudaí seo go raibh go leor teannas ann ag tús na 1980idí agus go raibh baol dáiríre ann go mbeadh scoilt ann idir an Tuaisceart agus an Deisceart. Tháinig deireadh leis na stailceanna ocrais i 1981. Ach lean na trioblóidí ar aghaidh ar feadh breis agus 10 mbliana eile. The road where the body was found. They have a son Mark, just over a year old. Le linn na seachtóidí agus na n-ochtóidí níor shroich foireann ar bith ó Chúige Uladh cluiche ceannais na hÉireann. Ansin go tobann, go luath sna naochadaí, chuaigh Corn Mhic Uidhir ó thuaidh 4 huaire. And Donegal has won the All-Ireland final. Derry are the champions. Derry are the All-Ireland champions. Mar a tharla, is i 1994 freisin a d'fhógair an IRA a gcéad sos cogaidh, agus cuireadh tús leis an bpróiseas síochána. Ba léir nach fada go mbeadh ar Chumann Lúthchleas Gael breathnú arís ar Riail a 21. Superintendent Murray. From school days, uh, I was involved in playing hurling. I then played football for Gaeil Uladh under the chairmanship of the late Harry Spence. And then I moved to Ardoyne, where, where I played uh, mostly hurling. My passion for the game was through hurling. But eventually, uh, I made a career decision at the age of 18 uh, and I joined the police. I always wanted to be a policeman and there was nothing that was going to deter me. Um, I came forward, my family were very supportive. I think I was a bit naive. I've been playing Gaelic and hurling for so long that I thought it would be probably be acceptable. Um, I put it down to naivety. Violence was escalating at that time and police officers off duty and on duty were being shot. Uh, I took the advice of the parish priest and severed all links with uh, the Ardoyne Club. The majority of my colleagues were from the Unionist community. Very few of them had actually had heard of the GAA. Any that had thought it was an extension of the, the Gaelic League or something to do with the IRA. I did not play any other form of football, any other form of sport when I finished with uh, playing Gaelic. Cé go raibh na meáin chumarsáide agus baill áirithe den chumann ar feadh tamall fhada ag labhairt amach go láidir i gcoinne Riail 21, is é fírinne an scéil nár thosaigh díospóireacht cheart san eagraíocht faoin gceist achrannach seo go dtí tús na próiséise síochána. Including Dublin has put forward a motion that Rule 21 be deleted. The uh, removal of the troops from the streets, uh, they feel that the time is now right. B'fhéidir go raibh na saighdiúirí imithe ó na sráideanna, ach bhí cúiseanna eile ag baill áirithe den eagraíocht i gCúige Uladh gan fáilte a chur roimh na fórsaí slándála. We had our local hall up the road twice burned down. The GAA Hall was famous in Mid-Ulster, burned down by loyalists, and we decided to move lock, stock and barrel the whole way down here. It was a major undertaking and showed men of great vision that put this here for my generation and for the generation that followed. My father founded the club here. Uh, I have been through the club. My brother was murdered as the chairman of this club. Sean was uh, locking the club up at 25 past 11 on uh, Monday evening, the 12th of May. He was abducted, thrown into the back of his own car and in convoy with several other cars was driven past the RUC station at Toomebridge and onto the edge of the motorway. At the edge of the motorway, the M2 motorway, he was dragged from the car and was shot six times. The higher echelons of the RUC were found seriously wanting in my brother's investigation. The investigation was slipshod at best. There's bad apples in the barrel. Is cuimhneach liom go raibh, go ndeachaigh mé féin suas ag an tórramh go Béal Achaidh. Is cuimhneach liom an scéin a bhí i súile na ndaoine. Chonaiceamar rian na bpiléar ansin fós follasach in aghaidh Sheáin agus mar a bheartaigh agus mar a chinn Bridie go bhfágfaí iad. Scanraíodh gan dabht muid ar fad. Members of the St Enda's team which. Cúpla mí ina dhiaidh sin, go deimhin go tragóideach arís, bhí orm freastal ar shochraid Ghearóid Devlin i gCumann Naomh Éanna i nGleann Gormlaith agus arís maraíodh go fealltach é mar gheall ar a bhaint agus ar a bhallraíocht de Chumann Lúthchleas Gael. Bliain i ndiaidh marú Seán Brown, síníodh Comhaontú Aoine an Chéasta in 1998. Bhraith mise, ach go háirithe, go bhféadfaí locht a fháil orm féin mar chinnire ar an eagraíocht seo agus mar Uachtarán ag an am sin mura gcuirfí an cheist achrannach seo ar an gclár, clár na Comhdhála. That in the context of an acceptable political settlement in which the national and cultural traditions of the people of all Ireland are equally recognised and respected, the concept of an exclusion rule will have no relevance to us. I Samhain 2001 cuireadh deireadh leis an RUC agus bunaíodh seirbhís póilíneachta nua, an PSNI. Chomhlíon Uachtarán nua-thofa an chumainn, Seán Mac Thaidhg, geallúint a réamhtheachtaí agus d'eagraigh comhdháil ar leith le Riail 21 a phlé. Ag an gcomhdháil seo, I gcoinne toil 5 chinn de shé chontae Thuaisceart Éireann, cuireadh Riail 21 ar ceal. Thaobhaigh an Dún leis an chuid eile den tír. Bhí díomá ar dhaoine, daoine a bhí in ann a rá go raibh gaolta leo dúnmharaithe ag na fórsaí slándála roimhe sin, agus is furast sin a thuiscint. Ach an rud a theastaigh uainne a dhéanamh, a rá, féach, níl aon páirt againne i gcúrsaí polaitíochta. Ní raibh riamh agus ní bheidh go deo, le cúnamh Dé. Agus theastaigh uainn a rá, féach, chomh fada is a bhaineann linne, is féidir le gach duine atá laistigh de Chumann Lúthchleas Gael a n-aigne féin a dhéanamh suas. I samhradh 2003, tháinig foireann peile ó PSNI go Baile Átha Cliath le cluiche a imirt in aghaidh foireann ionadaithe ó Oireachtas Éireann. Is léir áfach go bhfuil píosa den bhóthar le siúl fós sula mbeidh na baill i gCúige Uladh sásta casadh ar an bpáirc imeartha le baill den PSNI gan trácht ar Arm na Breataine. Sílim nár cheart do Páirc an Chrócaigh Riail 21 a bhrú tríd. Ní raibh fhios acu go raibh willingness sa Tuaisceart an riail a bhogadh. Ach dúirt siad ag an am go raibh grassroot opinion ann é a bhogadh. Bhí fhios againn anseo nach raibh agus i ndeireadh an lae bhí an ceart againn. Ach d'athraigh siad na rialacha, chuaigh siad leis an formhór agus bhí an formhór sa Saorstát. Good ball, well done, Gav. Mary Connell. Go dtí go n-imíonn an bheairic sin agus na helicopters agus just go dtí go bhfágann siad an áit mar a bhíodh sé. Ansin beimid ag rá bhuel, ok, má tá siad ag iarraidh peil a imirt, beidh fáilte romhaibh ansin. Níl fórsaí na Breataine i gContae Chiarraí agus níl siad ag siúl na bóithre i gContae an Chabháin agus ní fheictear iad in Áth Cliath. Bhuel, maidir leis an PSNI agus Arm na Breataine, níl aon rud pléite, go háirithe ag mo leibhéal de. Níor tháinig sé os ár gcomhair riamh mar rún nó aon rud mar sin. Is dócha go bhfuil, tá sách á dhéanamh ag daoine ins an PSNI go háirithe atá fábhrach do Chumann Lúthchleas Gael á gcluichí a imirt ach sin rud a chaithfimid bheith sensitive faoi agus beidh mise ag caint go háirithe leis na cúigí in Uladh agus leis an Chomhairle Uladh go háirithe má thagann sé os ár gcomhair mar caithfimid deimhin a dhéanamh de nach ndéanfaimid aon rud mícheart agus ag an am gcéanna go mbeadh féaráilte do gach duine. Stát iomlán éagsúil anois é Tuaisceart Éireann ón uair ar chuir Dawson Bates cosc ar an trí bhratach i 1933. Tá na B Specials, an RUC agus Sean Réamas Stormont imithe. Tá sa láthair anois do rialtas le aondachtóirí agus poblachtánaigh le chéile ag roinnt na cumhachta. Ach ainneoin seo, is léir go bhfuil Cumann Lúthchleas Gael i gCúige Uladh fós faoi bhagairt. I know it's not the first time he's been brought here. Tchíonn tú ar na fógraí anseo 5 7 1 1 agus an ciall atá leis sin ná uimhir 5 san alphabet sin E, uimhir 7 G, 1 1 A A E G A A, eliminate the GAA. Where you come up against police. The peace process has um, increased the threat towards the GAA and Catholics involved in the GAA by organisations like the Loyalist Volunteer Force because they are threatened by the peace process. Examining one of a number of explosive devices placed at GAA pitches. Braithfidh an gaol a bheidh idir baill an chumainn i gCúige Uladh agus an PSNI amach anseo ar cé chomh héifeachtach agus a bheidh an PSNI á gcosaint ó ionsaithe na ndílseoirí. I bhfad sular bunaíodh Cumann Lúthchleas Gael bhí iomáint, nó shinny mar a tugadh air, á himirt i measc na bProtastúnach. Tá todhchaí Chumann Lúthchleas Gael sa chúige ag brath méid áirithe ar cé mar a éiríonn leo an pobal Protastúnach a mhealladh. The loyalist population didn't participate or, or didn't even view, and even in local television up until 4 years ago, it wasn't portrayed in local television at all. So I think there's certainly a political element to it. Well, what about the rule they just done away with a few years ago, barring members of the security forces? People have saved lives in this country over a large number of years. Their supporters are more inclined to the ones that have cost lives over here for a large number of years. Tá suim an-mhór ag daoine insna cluichí. Mar shampla, sa Championship i mbliana, tá fhios againn ó na figiúirí a fhaigheann muid ón BBC go bhfuil suas le 1,000,000 daoine ag breathnú ar an chlár an Championship. Now níl 1,000,000 náisiúntóirí ins na Sé Chontaetha. So tá a lán daoine ag amharc isteach ar na cláracha sin nach bhfuil baint acu le Cumann Lúthchleas Gael. Nuair a bunaíodh Comhairle Uladh 100 bliain ó shin ní raibh aon teorainn ann. D'athraigh sin, ar ndóigh. Agus ar feadh formhór an chéid, bhí sé chinn de chontaetha Uladh ag iarraidh iomáint agus peil a chur chun cinn laistigh de stát nár mhian leis Cumann Lúthchleas Gael a fheiceáil ag fás. San achar chéad bliana sin maraíodh os cionn 100 ball de chuid an chumainn i gCúige Uladh. Ach ainneoin na dianfhulaingthe seo, D'fhan siad dílis do bhunfhealsúnacht na heagraíochta. Is dócha gur gur go raibh sé níos deacra againne a bheith ag feidhmiú. Mhothaigh muid go raibh namhaid amuigh ansin, nó opposition amuigh ansin, agus mar sin de go raibh muid ar sórt oilithreacht chun ár féinmhuinín a choinneáil ag dul. Chothaigh sé an sprid ionainn gur daoine muid a bhí tábhachtach, a raibh tábhacht ag baint leo, i gcomparáid le m'athair a bhí faoi chois. Níl aon amhras ná gur chabhraigh an fulaingt go léir. a bhí orthu i rith an ama sin, leis an traidisiún agus dúchas Chumann Lúthchleas Gael a thabhairt ó ghlúin go glúin. Tá Craobh na hÉireann buaite den gcéad uair ag Dún na nGall, Doire, Ard Mhacha agus Tír Eoghain. Níl a leithéid le maíomh ag aon chúige eile. Tá Cúige Uladh chun tosaigh anois ar a lán bealaí agus is cinnte gur chabhraigh na Trioblóidí ar bhealach aisteach lena sin a chur i gcrích.